iawn, wel croeso mawr I chi gyd i'r sesiwn heddi, a dyma ni yn anffodus ddim gyda'n gilydd mewn unrhyw babell neu mewn cae mwdlyd yn unman, ond I ni yma dros y tonfeddi. Mae'n braf bod ni'n gallu a bod y dechnoleg yn gweithio I ni heddi, a gobeithio fydd y dechnoleg yn gweithio I ni heddi ar gyfer y sesiwn sydd gyda ni heddi. Mae yna sesiwn diddorol o'n blaenau ni, ac y peth cyntaf I fi wneud heddi yw cyflwyno y tri sydd gyda ni ar y panel heddi. Byddwch chi'n adnabod y tri ohonyn nhw, fi'n siŵr, ond fe na I roi ychydig bach o gefndir I chi o'r tri sydd gyda ni ar y panel. Na I ddechrau, ar y top, ar y chwith I fi, mae Gwenllian. Mae Gwenllian yn enedigol o Lanelwy. Gobeithio bod fi'n gweud y pethau cywir nawr. Os fi ddim, plis cywirwch fi. Yn enedigol o Lanelwy ac ers 2014 mae Gwenllian Lansdowne Davies wedi bod yn brif weithredwraig ar fudiad ysgolion meithrin. Mae hi a'i chefndir mewn ieithoedd hefyd, dwi'n credu Gwenllian, wedi wneud gradd mewn ieithoedd modern ac yna wedi mynd a dod nôl I Gymru wedyn I fynd ati I astudio ymhellach yng Nghaerdydd, ac wedyn ni'n mynd I weithio gyda Coleg Cymraeg Cenedlaethol am gyfnod, dwi'n credu, cyn ymuno ar mudiad hefyd. Ond mae'n bwysig iawn dweud bod Gwenllian yn fam I 4 erbyn hyn, ac yn brysur iawn, a dwi ddim yn siŵr iawn sut mae mamau a thadau wedi dygymod gyda'r cyfnod clo ac addysgu'r plant yn ogystal, ac erbyn hyn wedi ymgartrefu yn Sir Drefaldwyn, dwi'n credu, yn dyfe. Felly croeso mawr I ti Gwenllian. O dano fi fan hyn, mae Cynnog Dafis. Cynnog croeso. Cynnog nawr. Ych chi'n enedigol o Dryboth, Cynnog? Yn Abertawe? Dryboth, ie. Wel nawr te. Hyfryd, pobl dda Abertawe yn mynd I bob man o'r byd erbyn hyn, yn dyn nhw. Ond yn enedigol o Dryboth, ond wrth gwrs I ni'n gwybod bod Cynnog wedi ymgartrefu ers nifer flynyddoedd erbyn hyn yn Ngheredigion. Aelod seneddol wedi bod ac aelod o'r cynulliad cyntaf hefyd yng Nghymru ac erbyn hyn yn aelod o fwrdd dyfodol i'r iaith. Croeso mawr I chi Cynnog hefyd. A Dafydd yn gofrestrydd academaidd gyda'r Coleg Cymraeg Cenedlaethol yn enedigol o Aberdâr fi'n credu, ie. Felly ddim wedi teithio'n rhy bell o Aberdâr oherwydd wyt ti erbyn hyn wedi setlo yn Rhylliest. Dwi'n dwlu ar yr enw Rhylliest, sef Grangetown wrth gwrs. Ti'n rhedwr fi'n clywed ac yn mwynhau grib bach o loncian, neu rhedeg yw enid loncian wrth gwrs. Ond hefyd wrth gwrs gwaith pwysig iawn I dy fod ti wedi bod yn lywodraethwr yn Ysgol Gymraeg Hamadreuad lawr yn Rhylliest hefyd ers y dechrau ac yn gwneud gwaith gwych. Ac wyt ti'n wedi bod yn weithgar iawn hefyd, wedi bod yn dilyn dy drydar di yn amlwg wedi bod yn weithgar iawn o fewn dy gymuned yn ystod y cyfnod clo. Felly, croeso mawr i'r tri ohonoch chi heddi. Teitl y sesiwn yw Adfer y Gymraeg ac Etholiad 2021 a mae hyn wrth gwrs ar gyfer y sesiwn sy'n rhan o sesiynau amgen ar gyfer wythnos arferol yr Eisteddfod Genedlaethol. Ga I ddechrau falle gyda chi Cynnog fel aelod o fwrdd dyfodol i'r iaith, falle rhoi cyfle I chi I roi ychydig bach o amlinelliad o weledigaeth dyfodol falle I gychwyn ni ar y sesiwn. Wel, diolch yn fawr chi. Wi ddim yn gwybod y beth I gweledigaeth dyfodol, ond mi allai roi neges fach syml gryno braidd yn amlwg I chi yng nghyd-destun paratoadau ar gyfer Etholiad 2021. A mae tri phen dy fi. Pen cyntaf yw hyn, bod adfer y Gymraeg fel sy'n cael ei fwriadu yn golygu gweithredu ar draws nifer o feysydd polisi. Mae'n golygu cydlynu'r gweithredu yna ar draws y meysydd, a hynny o fewn cynllun cynhwysfawr, ac wedyn yr angen I roi hwnna I gyd ar waith yn effeithiol. A mae pamfflet dyfodol i'r iaith cynllunio adferiad y Gymraeg yn rhestru rhai o'r meysydd na'n fras, addysg a gofal,
Datblygu'r gweithlu, creu gweithleoedd Cymraeg hefyd, hyrwyddo'r iaith ym mhob dull a modd, mae hwnna'n faes eang iawn. Datblygu'r economi, cynllunio gwlad a thref, polisi cartrefi, gyrfaoedd ac yn y blaen. Dyna rai o'r meysydd. Gweithredu ar eu traws nhw felly sydd i angen a hynny'n effeithiol. Yr ail ben yw bod rhaid i rywun, mae'n amlwg, i arwen y broses yma, mae rhaid i rywun dderbyn cyfrifoldeb am hyn oll, cynllunio y strategaeth i ddechrau, a'i gweithredu neu i'r rhaid i ar waith. Implementation, dwi'n credu yw'r gair ffasiynol, neu implementation, fel byddwn ni'n gweud ar Radio Cymru. So mae eisiau gwneud hynny, wrth gwrs, ar lefel genedlaethol yn y lle cyntaf. Wel, gweinidog y Gymraeg, wrth gwrs, mae hynny'n ddigon amlwg. Ond fel i ni gyd yn gwybod, mae gweinidogion yn mynd ac yn dod, ac mae gyda nhw lot o bethau eraill, heblaw'r iaith Gymraeg ar ei meddyliau megis strategaeth rhyngwladol ar hyn o bryd. Ac mae rhaid cael parhad ar gyfer ei strategaeth fod yn effeithiol. Ac felly mae angen corff neu sefydliad i fod yn gyfrifol. Mae'r comisiynydd ar hyn o bryd yn gweithredu y maes hawliau a materion cysylltiol ac yn gwneud gwaith da iawn, os gael ei weid. O ran y strategaeth gynhwysol, wy'n gweld bod dau ddewis, naill ai cael corff cydbraich awdurdod y Gymraeg, neu cael asiantaeth fewnol effeithiol o fewn Llywodraeth Cymru, o fewn y gwasanaeth sifil. A dyna beth sydd gyda ni ar hyn o bryd yn prosiect 2050. Wel, pa gorff bynnag fydd e, mae angen adnoddau ac arbenigedd o radd uchel. Mae angen i'r corff yna gael statws fel fod e'n gallu dylanwadu ar draws yr holl feysydd polisi. Ac mae angen iddo fe fod yn amlwg, yn weladwy, ac felly yn gallu bod yn atebol, nid yn unig i'r gwleidyddion, ond i'r cyhoedd yn ogystal. Na'r ail ben, a'r trydydd pen yw arian, adnoddau ariannol digonol. I ni wedi bras amcan yn pamffled ni gan miliwn, ond bras iawn yw'r amcan yna, ond i ni yn nodi swm penodol ar gyfer hyfforddi'r gweithlu, ac yn enwedig falle hyfforddi athrawon, sef 30 miliwn o bunnoedd fyna, tebyg i beth maen nhw gwario yng Ngwlad y Basgiaid ar y maes yma. Nawr te, i ni'n dod tuag at Etholiad Senedd Cymru, Mai 2021, ac mae angen pwysau gwleidyddol i sicrhau bod y pethau uchod yn cael eu gwneud. Mae angen sicrhau bod Llywodraeth Cymru, yr un nesaf felly, cymryd y mater yma yn gyfan gwbl o ddifri, nid peth ymylol, ond peth canolog o bwysig, a eisiau cael cyllid digonol i'r holl feysydd yma. Y cwestiwn i'r mudiadau a'r sefydliadau Cymraeg, cynnwys ni nawr yn y broses yma, yw pwy sy'n mynd i wneud hyn, pwy sy'n mynd i wneud y pwyso. A dwi'n credu bod eisiau i ni gydweithio yn systematig ac yn effeithiol, trefnu y pwysau yna, penodi'r bobl sy'n mynd i wneud y pwyso a siwt mae'n mynd i gael ei wneud, a dwi'n credu mae'n beth yw'r blaenoriaeth dros y misoedd nesaf yma. Diolch Cynog, diolch yn fawr iawn am hynny ac am agor y sesiwn prynhawn yma. Felly, pwy sy'n mynd i wneud y pwyso? Dyna'r cwestiwn mae Cynog yn gofyn. A falle dechreuwn ni fyna gan ofyn i Gwenllian yn gyntaf, a Dafydd, pwy sydd yn mynd i wneud y pwyso, Gwenllian? Wel, dwi'n credu bod angen clymblaid o unigolion o wahanol sefydliadau sydd yn gallu dwyn y pwysau angenrheidiol ar y Llywodraeth, ond yn wir ar y pleidiau gwleidyddol yn y cyfnod allweddol yma rwan pan y bydden nhw wrthi yn paratoi i manifestos. Felly dwi'n credu bod yna rôl wedyn i mudiad dathlu'r Gymraeg fel y corff sydd yn tynnu'r gwahanol sefydliadau at ei gilydd. Ond yn sicr mi yda ni fel mudiad wrthi deinio drafft terfynol o ddogfen manifesto sydd yn gwneud galwadau penodol yn y meysydd yma Cynog wedi cyfeirio atyn nhw o ran
buddsoddi yn y maes gofal plant ac addysg gynnar, buddsoddi yn y gweithlu a creu y galw am ofal cyfrwng Cymraeg ac am addysg Gymraeg yn hyd a nifer o alwadau eraill. Felly fyddwn ni'n gobeithio bydda pob sefydliad perthnasol yn manteisio ar y cyfle i fod yn creu dogfen o'r fath ac o bosib bod yna le hefyd i ni fel mudiadau i fod yn trafod creu rhyw fath o Uber ddogfen lle mae'r holl feysydd polisi perthnasol i'r Gymraeg yn dod at ei gilydd mwyn osgoi'r hyn oedd Cynnog yn cyfeirio ato fo yn y man cyntaf, sef bod ni yn glynu yn rhy geidwadol at feysydd polisi achos mae rhaid i'r maes yma fod yn llorweddol achos dyna un her o hyd ydy fod un adran o fo'n llywodraeth ddim yn symud i'r cyfeiriad cywir ac yna fod yna adran arall yn symud i gyfeiriad cwbl wahanol a mae yna enghreifftiau byw iawn o fewn yn maes ni megis camabreision sydd wedi digwydd enghraifft o ran y cynnig 30 awr a chyfleon drwy grantiau cyfalaf i greu lleoliadau gofal plant cyfrwng Cymraeg, ond wedyn diffygion o safbwynt bil y cwricwlwm, o safbwynt cymalau yno sydd yn dadwneud holl ethos ac egwyddor y dull trochi a diffyg datblygu hefyd o ran cynlluniau trychiadlodi fel dechrau'n deg a'r ffaith fod y Gymraeg yn ymddangos yn ymylol i'r rheini. Felly mae rhai adrannau'n symud i'r cyfeiriad cywir, eraill yn cymryd camau breision am y nôl a rhai eraill ddim yn symud o gwbl. Felly cytuno bod angen i'r gwahanol fudiadau ddod at ei gilydd i fod yn pwyso ar y gwleidyddion. Dafydd, pwy sy'n mynd i wneud y pwyso? Ydych chi'n mynd i wneud y pwyso? Wel, dwi'n credu fel mae Gwenllian di awgrymu, mae yna gyfle gan bob un o'r mudiadau i gynnig pwysau ar y llywodraeth ac ar y pleidiau gwleidyddol, achos yn ôl pob tebyg y fydd yna rhyw lun ar drefniant ymysg mwy nag un plaid yn dilyn yr etholiad nesaf, ac felly mae angen bod yn effro i'r cyfleoedd mae hynny yn ei gyflwyno hefyd. Ond dwi'n meddwl mae yna gyfle i fudiadau pwyso. Dwi hefyd yn ystyried bod yna gyfle i gyrff a mudiadau i adnabod rhai o'r materion hynny sydd wedi derbyn rhywfaint o gyllid mewn blynyddoedd diweddar sydd yn llwyddo. Dwi'm yn siŵr ein bod ni fel cymuned cyfrwng Cymraeg wedi bod yn ddigon hyderus efallai i edrych ar brosiectau, dweud, wel, mae hynny yn gweithio a hynny'n gweithio yn effeithiol iawn. Mewn gwirionedd, drio ni hynny mas, a doedd e ddim mor llwyddiannus, ac felly mae angen mwy o adnoddau i'r cyfeiriad yma, ac efallai ail ystyried rhai o'r pethau fan hyn. A mae hynny'n gallu digwydd ar lefel micro iawn neu ar lefel sefydliadol hefyd. Felly mae yna gyfleoedd yn fyna, dwi'n credu. Mae'r pwynt mae Gwenllian yn ei wneud am sicrhau bod llywodraeth cyfa yn cydweithio tuag at nod o Adfer y Gymraeg yn holl bwysig dwi'n tybio. Dwi wedi profi sawl enghraifft o ddechrau gwaith, a dwi wedi bod yn gwneud gwaith yn ddiweddar y maes addysg bellach a phrentisiaethau. A mae yna golegau sy'n byr frwd dros symud ymlaen o ran darpariaeth cyfrwng Cymraeg. Mae yna ddysgwyr a myfyrwyr sy'n awyddus i wneud cwrs o'r fath, ond wedyn efallai mae yna broblem o ran y cyflogwyr neu mae yna broblem o ran yr asiantaethau sy'n ymwneud â chymwysterau, sy'n sicrhau bod y cymwysterau ar gael yn y Gymraeg. Felly, dyw'r system gyfan ddim bob adeg wedi ei gyfeirio tuag at nodau Adfer y Gymraeg neu sicrhau bod ddwy iaith swyddogol Cymru yn cael chwarae teg yn hynny o beth. Ac y broblem wedyn wrth gwrs yw bod un darn o'r system sy'n cwmpo lawr yn gallu cael creu niwed i'r holl gynllun. A mae hwnna'n bwysig, ac felly mae unrhyw gyfle sydd gan mudiadau fel mudiadau dathlu neu dyfodol neu unrhyw gorff arall i dynnu'r pethau yma at ei gilydd i sicrhau bod yna gorolwg cyfannol yn bwysig. Mae yna dair peth o'm rhan i ag efallai o ran y coleg hefyd, lle byddwn ni'n gweld mae yna gyfle gwirioneddol i symud ymlaen, a mae nifer o'r themau yn debyg. Mae'r gweithlu addysg yn gyfle sylweddol, ond yn gyfrifoldeb sylweddol hefyd. I ni wedi bod yn gweld ffigurau pur bryderus o ran
faint o bobl sy'n ymgeisio a chymhwyso i addysgu trwy gyfrwng y Gymraeg, ac felly mae angen gwaith mawr yn fyna. Dwi'n teimlo bod yna gyfle sylweddol yng nghyd-destun gweithlu iechyd y gofal. Sector lle mae yna angen amlwg am hyfforddeuon sy'n gallu delio yn hyderus yn y Gymraeg neu yn y Saesneg gyda'r sawl maen nhw'n gofalu amdanyn nhw. Mae cyllidebau yr adrannau iechyd y gofal yn sylweddol yn fwy nag unrhyw beth i ni wedi trafod yn fan hyn, ac felly petai modd cael y cyrff hynny i osod rhywfaint o flaenoriaeth, a rhywfaint o flaenoriaeth yn unig ar y Gymraeg, gall hynny fod yn drawsnewidiol. A wedyn y trydydd elfen yw'r gwaith sydd megis dechrau, ond sydd yn symud ymlaen yn y maes addysg ôl 16 yn y colegau a'r darparwyr prentisiaethau. Oherwydd mae yna cryn dipyn o waith wedi wneud mewn prifysgolion. Dwi wedi bod yn falch iawn i fod yn rhan ohono fe. Mae yna ambell un o gwmpas y bwrdd rithiol yma sydd wedi cyfrannu'n sylweddol at y gwaith hwnnw hefyd. Ond mae yna gyfle, mae yna degau o filoedd pob blwyddyn o fyfyrwyr sydd wedi astudio Cymraeg ar ryw lefel neu gilydd yn yr ysgolion sy'n cyrraedd y colegau ac sy'n cael dim darpariaeth o gwbl. Ac felly mae yna dair cyfle yn fyna i wneud cynnydd sylweddol oddi fewn i'r darlun ehangach yma. Felly mae yna dipyn o waith i ni oll wneud, dwi'n credu, i bwyso ar y Llywodraeth wrth symud tuag at 2021. Diolch yn fawr am hynna. Lle o fi'n cynnog yn y ddogfen i chi wedi sgwennu sydd yn amlinellu yr adfer hyn, mae yna yn yr ail adran, chi'n sôn am lledaenu dealltwriaeth. A mae hynny yn eitha hanfodol ac yn eitha elfennol yn diwe. I ba raddau mae gwenllian di sôn yn barod ynghylch falle y diffyg dealltwriaeth sydd yn gallu bod rhwng adran ac adran mewn Llywodraeth a bod polisi un yn gwrth wneud gwaith adran arall. Chi'n nodi, mae'n hanfodol bod y genedl yn deall ystyr creu miliwn o siaradwyr a'i bod yn cefnogi'r fenter. Chi'n credu bod pobl Cymru yn wirioneddol deall beth yw ystyr creu miliwn o siaradwyr a beth mae'n olygu? Wel, dwi'n amer a di pobl hyd yn oed gwleidyddion sy'n defnyddio'r mantra miliwn o siaradwyr gwaith yn deall beth yw ystyr hynny. Ond mae yna ddigon o bobl yn y maes sy'n deall, a beth sy'n angen yw i ba gorff bynnag sy'n yn gyfrifol i greu rhaglen o ledaenu dealltwriaeth. Mae hwnna yn eang iawn, mae'n cynnwys er enghraifft argyhoeddi rhieni bod addysg Gymraeg yn defnyddiol ac yn werthfawr. Mae yn cynnwys peri bod pobl sy'n mewn sefydliadau o bob math yn deall beth yw ystyr hyrwyddo dwyieithrwydd, a deall mae ystyr hynny'n ymarferol mewn gwirionedd yw hyrwyddo'r Gymraeg, ynde? Hyrwyddo'r Gymraeg sy'n yn esgor ar gymdeithas dwyieithog. Ac mae angen i arweinwyr mewn sefydliadau fod yn lled hyddysg yn beth yw ystyr hyn. Y perygl cyffredin iawn yw bod pobl yn gweld dwyieithrwydd fel tipyn bach o Gymraeg a tipyn bach o Saesneg, a mi defnyddiwn ni tipyn bach o Gymraeg nawr ac yn y man, a defnyddiwn ni lot o Saesneg a rhan fwyaf o'r amser, a wedyn byddwn ni wedi creu cymdeithas dwyieithog. Wel, nid felly mae dwyieithrwydd yn gweithio mewn gwirionedd nag e. Ac wedyn byddwn ni'n gweld fel un o gyfrifoldebau allweddol pa gorff bynnag sy'n mynd i fod yn gyfrifol, ac ar hyn o bryd, prosiect 2050 yw'r corff hwnnw o fewn Llywodraeth Cymru. Byddwn ni'n gweld yr angen i'r corff hwnnw gynhyrchu rhaglen o addysg i'r cyhoedd o wahanol fathau i hyrwyddo dealltwriaeth o beth ni'n feddwl wrth ddwyieithrwydd. Mae hynny'n golygu anelu at y gwahanol fathau o bobl, rhieni, pobl yn y stryd, pobl sy'n gweithio mewn siopau, a pobl fel yw'n gweud allweddol mewn sefydliadau ac yn bendant iawn yn ogystal gwleidyddion. Bydden ni'n licio i'r gwleidyddion Cymraeg hynny
sydd o hyd ag o hyd yn troi i'r Saesneg yn cyfarfodydd y Cynulliad Cenedlaethol i fod yn ymwybodol o beth maen nhw'n wneud wrth wneud hynny. Beth maen nhw'n wneud yw tanseilio yr iaith Gymraeg trwy optio am Saesneg fel y default fel petai, hyd yn oed pan maen nhw yn gallu siarad Cymraeg yn rhugl. Diolch Cynog. Mae'r term ymwybyddiaeth iaith wrth gwrs yn derm sydd wedi bod yn cael ei ddefnyddio ers nifer o flynyddoedd erbyn hyn, a i ni siŵr o fod bob un ohono ni wedi naill ai rhoi, bod yn rhan o, neu wedi bod yn trefnu sesiynau ymwybyddiaeth iaith. Os angen i ni fod yn edrych ar ymwybyddiaeth iaith yn wirioneddol mewn ffordd newydd ar gyfer sicrhau bod nid yn unig ein bod ni yn sicrhau bod yn unig yn rhoi gwybod i bobl pam bod angen adfer iaith, ond sut i wneud hynny hefyd. Gwenllian, ydych chi fel mudiad yn, dwi'n gwybod eich bod chi yn hyrwyddo, ond os unrhyw enghreifftiau wyt ti'n gallu meddwl amdanyn nhw heddi i rannu gyda ni, sut mae'r ymwybyddiaeth yna wedi newid neu'n galluogi y gwaith i chi'n gwneud? Yn sicr, os gael jyst mynd yn ôl at un pwynt oedd Cynog yn ei wneud ynglyn â dealltwriaeth neu diffinio ddwyieithrwydd, dwi'n credu mae un her neu broblem yn bresennol ydy fod yna gamddealltwriaeth ynglyn â hanfodion dwyieithrwydd fel oedd Cynog yn ei awgrymu. Ac mae canlyniad ydy dwyieithrwydd ac nid cyfrwng. Felly mae hon yn her barhaus i ni yn y sector gofal ac addysg oherwydd y syniad fod modd creu dinasyddion dwyieithog y dyfodol drwy system ddwyieithog lle na y dull trochi a system addysg cyfrwng sydd yn creu dinasyddion wir ddwyieithog hyd yn oed amlieithog fel y byddwn ni yn ei ffafrio. Dwi'n credu mae un broblem sydd gennym ni o ran ymwybyddiaeth iaith ydy fod llawer iawn o'r trafodaethau yma yn digwydd drwy gyfrwng y Gymraeg. Hynny yw, di hynny ddim yn broblem yn ei hun yn amlwg, ond y broblem ydy fod y cyfryngau Cymreig ond Saesneg i haith yng Nghymru prin yn dangos unrhyw ddiddordeb enghraifft yng ngwaith mudiad meithrin, fod mwyafrif clir o'r plant sydd yn mynychu cylchoedd meithrin, cylchoedd TF, grwpiau Cymraeg i blant yn dod o gartrefi ble Saesneg ydy'r prif iaith. Felly, di'r rhieni yna sydd trwy ryw ryfedd wyrth yn penderfynu dewis gofal plant ac addysg cyfrwng i'w plant eu hunain oherwydd cryfder rhwydweithiau lleol a pa mor weledol ydy'r cylch meithrin yn y gymuned, does na ddim unrhyw fath o gydnabyddiaeth o'r drafodaeth hon o fewn y wasg cyfrwng Saesneg yng Nghymru. Felly does na ddim diffyg diddordeb gan Radio Cymru, S4C, Golwg 360, Cymru Fyw ac yn y blaen yn gwaith ni, ond mae trio torri drwodd i gyrraedd y rhieni yna sydd yn gwrando ar Radio Wales neu Radio 2 neu'r cyfryngau masnachol bron yn amhosib, a mae hynny wedyn yn fy meddwl i yn beryglus oherwydd mae o'n creu gofod lle da ni'n siarad efo pobl sydd yn rhannu'r un math o egwyddorion â ni, ond ddim o reidrwydd yn cyrraedd y bobl sydd wirioneddol angen bod yn rhan o'r sgwrs. Felly dwi'n credu bod yna gryn dipyn o waith i wneud o ran normaleiddio ymwybyddiaeth iaith gyda'r unigolion hynny sydd angen bod yn rhan o'r drafodaeth honno. Ond un peth da ydy fod y rheoliadau drafft newydd ar gyfer cynlluniau strategol y Gymraeg mewn addysg o'r diwedd yn cyfeirio at greu y galw am addysg Gymraeg yn hytrach na mesur y galw oedd mor ddiwydiol a mor ddifal. Felly mae'r momentum newydd o ran creu yn holl bwysig i ni fel mudiad ac yn wir i awdurdodau lleol sydd am weld mwy o ysgolion Cymraeg oherwydd mae hynny'n yn darged cwbl allweddol i greu miliwn o siaradwyr Cymraeg erbyn 2050. Mae yna sawl cwestiwn mawr yn fyno. O'n i'n meddwl wrth i Gwenllian siarad yn fanno am y cyfryngau a'i ymdriniaeth nhw o'r mudiad. Dwi wedi cael profiad nid anhebyg gyda'r ysgol Hamadryed sy'n ysgol newydd. Mae yna nifer o straeon braf am yr ysgol honno. Yr unig beth mae'r cyfryngau Saesneg eu iaith am ei trafod gyda fi am yr ysgol
yw'r bws cerdded a sut i ni wedi cael pawb i beicio i'r ysgol. Da hynny, ond dyn nhw am sôn am yr ysgol aml ieithog, aml ddiwylliannol Gymraeg, a'r gwaith i ni'n neud yn yr amrywiol cymunedau yn Bywtown ac yn Greenshire. Mae hwnna tu hwnt yw dirnadaeth nhw. Fi'n falch bod yna sylw i'r ddimensiwn amgylcheddol yn fyna, ond mae'n mae'n microcosm o'r broblem ehangach yn bod yna ddim sylw digonol i'r Gymraeg. Dwi'n meddwl hefyd mae angen i ni ystyried beth yw pwrpas yr addysgu am ddealltwriaeth ac ymwybyddiaeth, a bod yn eitha cynnil o ran hynny gyda neu ystyried gwahanol gyrff a gwahanol gynulleidfaoedd, fel mae'n debyg oedd cynnog yn awgrymu yn fyna. Mae'n un peth i sicrhau bod swyddogion y cyngor lleol yn ymwybodol o bwysigrwydd y Gymraeg a sut mae angen iddyn nhw ymwneud gyda thrigolion sy'n siarad y Gymraeg ac sy'n dymuno addysg Cymraeg i'w plant nhw. Bron bod angen approach llawer mwy lleol efallai, mwy uniongyrchol, mwy unigol wrth ddelio gyda rhieni. Yn profiad i yw, mae'r cyswllt uniongyrchol yna gyda rhywrai sydd o gefndir tebyg efallai yn ddi-Gymraeg, ond sydd wedi halau plant nhw i addysg Gymraeg. Mae hwnna'n rhoi lot o hyder i riant, ac felly mae angen meddwl am yr hyrwyddo a datblygu'r ymwybyddiaeth hwnnw mewn ffordd falle mwy soffistigedig nag i ni wedi wneud yn draddodiadol. Pan wy'n dweud ni, mae pob un o'r mudiadau Cymraeg wedi meddwl am hybiau hyrwyddo a sôn am werth y Gymraeg yn eitha eang, ond mae yna gyfle, wy'n credu, i ni feddwl hefyd o ddefnyddio rhai o'r technolegau a'r arfer digidol sydd gyda ni bellach i dargedu mewn ffordd llawer mwy cynnil negeseuon pwrpasol at ddarpar rieni neu at blant efallai sydd wedi bod trwy ysgol Gymraeg ond sydd heb arddel y Gymraeg ers rhai blynyddoedd ag ati ni. Ym mha bynnag ffordd, mae yna gyfleoedd yn fyna, mae rhaid ni fod yn effro i'w cymryd. Mae'r gair hyder yna yn dod nôl dro ar ôl tro hefyd yn diwedd. Hynny yw, mae cynnog wedi nodi fyna ynghylch falle rhai aelodau seneddol sydd ddim yn defnyddio'r Gymraeg ar lawr y Senedd ag ati. Oedden ni'n dal i fod yn gwestiwn o hyder o hyd? Neu hyder i ni'n trial roi i rieni yn dy achos di, yn yr ysgoliad hyder i ni'n trial roi yn achos rieni gyda mudiad meithrin hefyd. Ble ydyn ni wedi symud mlaen o gwbl gyda'r cwestiwn o hyder, neu ydyn ai niwl yw hyder a mae'n rhywbeth arall? Dwi'n credu mewn gwirionedd, fyddwn ni ddim yn gwybod yr ateb i'r cwestiwn yn iawn tan fyddwn ni'n gweld canlyniadau'r cyfrifiad, a wedyn fydd gynnon ni ffordd o gymharu. Enghraifft, ydy'r cyfraddau o rieni sydd yn trosglwyddo'r Gymraeg i'w plant, beth bynnag ydy cyfansoddiad ieithyddol yr aelwyd wedi cynyddu neu beidio, ond dwi yn cytuno fod hyder yn parhau yn her, ac mae rhoi cyfleon i bobl i arddel i Cymraeg mor allweddol o bwysig. Da ni'n gwybod enghraifft fod unigolion sydd wedi bod trwy'r system gofal ac addysg i hunain ac yn siaradwyr Cymraeg yn ddi-hyder pan mae'n dod i ddefnyddio'r Gymraeg gyda'i plant i hunain, ac felly dyna wrth gwrs ydy hanfod rhaglen fel y rhaglen da ni'n redeg ar ran Llywodraeth Cymru Cymraeg i blant. Rhoi'r hyder yna i rieni i allu defnyddio y Gymraeg gyda'i plant i hunain, ond mae yna gwestiynau economaidd gyrrus ynghlwm cwestiynau yn ymwneud â statws, iaith bod ni'n cystadlu yn erbyn iaith fwyafrifol hegemonaidd sydd o'i natur felly yn gwneud yr ystyriaethau yma hyd yn oed yn fwy dyrys a chymhleth, ond wrth gwrs yn tanlinellu pwysigrwydd bod yn gwbl eofn ac yn gwbl ddigyfaddawd pan mae'n dod i fod yn hybu a hyrwyddo y Gymraeg. Os gyfer cytuno o hwnna i gyd, mae eisiau ni wahaniaethu rhwng gwahanol fathau o hyder falle, neu gwahanol agweddau ar hyder. Mae un agwedd na fe yw hyfedredd. Pa mor
hyderus mae rhai pobl yn teimlo yn ei gallu i siarad Cymraeg. Ac wedyn mae eisiau cymorth a chefnogaeth iddyn nhw ddod dros diffyg hyder yna trwy wahanol ddulliau. Ond wedyn mae falle nid diffyg hyder, ond diffyg balchder a diffyg cadernid yn digwydd ymysg pobl sy'n gyfan gwbl reidl yn Gymraeg a'r rhagdybiaeth y dylech chi wastad mewn sefyllfa ddwyieithog ildio i'r siaradwr Saesneg. Mae'r siaradwr Saesneg sy'n bob amser yn penderfynu beth yw natur y disgwrs. Wel, mae eisiau plannu ymwybyddiaeth meddyliau pawb. Mae'r peth i'w wneud yw defnyddio Cymraeg pryd bynnag mae hynny yn bosib. Fel y dewis automatig, fel y dewis default os liciwch chi, Cymraeg fyddi oni bai bod yna rhyw rwystyr iddi beido defnyddio Cymraeg. Ac wedyn beth chi'n cael yw'r tueddiad yma o hyd i shifftio o un iaith i'r llall mewn amgylchiadau lle nag oes dim angen hynny mewn gwirioneddol. Enghraifft, os oes offer cyfieithu ar y pryd, does dim angen symud o un iaith i'r llall. Wedyn, nag oes chi'n defnyddio eich iaith chi. A trwy hynny wedyn, creu rhyw fath o fomentum o blaid y Gymraeg wedyn, yn creu sefyllfa lle mae twf parhaol yn digwydd. Mae'n waith hyfforddi, mae'n waith calanogi a gwaith addysgu i'w wneud fanna. Ga'i wneud 2 bwynt, Elin, ar y mater hyder, a maen nhw'n wahanol, maen nhw'n 2 bwynt gwahanol mewn gwirionedd. O ran hyder hefyd, dwi yn ystyried bod angen i ni drafod fel mudiadau yr ieithwedd i ni'n defnyddio wrth ddisgrifio siaradwyr Cymraeg. Mae yna siaradwyr iaith gyntaf, mae yna ail iaith, mae yna ddysgwyr. I ni gyd i dysgu Cymraeg ar ryw bwynt yn ein bywydau ni, boed hynny'n 6 mis oed neu yn 60 mlwydd oed. Ond mae e fel petai'r iaith i ni'n defnyddio ar y degau yn peri rwystrau i bobl. A mae rhaid ni ystyried hynny, dwi'n credu. Wrth wneud hynny, wrth gwrs, mae modd wedyn agor y cyfleoedd i bobl i ddefnyddio'r hynny o Gymraeg sydd gyda nhw, ac wrth ddefnyddio'r hynny o Gymraeg sydd gyda nhw, maen nhw'n adeiladu yr hyder hynny, a dwi wedi profi hynna o weithio gyda chwmnïau sy'n cyflenwi'r coleg, ac yn y cyfarfod cyntaf maen nhw'n dweud, o na, dwi'n mynd siarad Cymraeg. Yn yr ail gyfarfod, maen nhw'n tynnu'r offer cyfieithu bant, ac yn y trydydd cyfarfod, maen nhw'n cyfrannu yn Gymraeg. Yn cweit mor syml yna bob tro, ond dyna'r fath o batrwm i ni'n gwynebu. Un pwynt arall Karen i'n wneud, a mae'n dilyn mlaen o bwynt oedd cynnog yn wneud am, os oes yna offer cyfieithu, gellir siarad yn Gymraeg. Wrth gwrs. Ond mae'r basgiad i dechrau patrwm sy'n ddiddorol iawn yn y marn i, lle mae yna areithiau cyhoeddus, a mae'r siaradwr yn ddwyieithog, maen nhw'n siarad yn y ddwy, a bod na ddim cyfieithu ar y pryd. Maen nhw'n siarad yn y ddwy iaith swyddogol. Dyn nhw ddim yn ailadrodd yr hyn a ddwedir. Mae'r hyn a ddwedir yn ddealladwy i'r sawl nad sy'n siarad yr ail iaith swyddogol, sef y Fasgeg, os licwch chi. Ond mae'r darlun a gyflwynir yn fwy cyfoethog ac yn fwy cyflawn i'r person sy'n deall y ddwy iaith. Ac felly mewn ffordd, mae hwnna'n ymateb arall i sefyllfa, ond byddwn i'n meddwl mae yna nifer o sefyllfaoedd mae gwleidyddion neu arweinwyr cymdeithasol yn ei gwynebu, ble nad oes yna offer cyfieithu parod, sefyllfaoedd lled ffurfiol, ac felly mae yna gyfle i normaleidio'r defnydd o'r Gymraeg, a thrwy hynny hefyd, rhoi rhywfaint o hyder i'r sawl sy'n meddwl bod nhw ddim yn siarad Cymraeg o gwbl, wel, maen nhw'n deall lot fwy nag o'n nhw'n meddwl, gan nad oes gyda nhw'r cyfle i ddefnyddio'r cyfarpar yn yr achos hwnnw. Awgrym yn unig, ond oedd e'n arbrawf weithio diddorol pan weles i hynny mewn grym yng Ngwlad y Basg fel petai. A mae'n dda bod ni yn gallu clywed a gweld enghreifftiau o ffyrdd newydd o weithredu sbo a'i trio nhw, fel dweud ar y dechrau, mae rhaid ni drio pethau a cydnabod os nad ydyn nhw'n gweithio, mae rhaid i ni symud mlaen. Dyw'r cyfnod diwethaf yma, banel, ddim wedi bod yn un arferol chwaith, ydyw e.
i ni yn dod i ddiwedd cyfnod clo, a gan obeithio y bydd y rhyddhau newydd yma sydd yn dechrau digwydd yn parhau. Gai ofyn i chi, falle bod yna gyfnod yn mynd i ddod nawr, cyfnod cyn Covid a cyfnod ar ôl Covid, p'un ydy hynny yn mynd i cyflwyno heriau newydd falle i'r Gymraeg. Oherwydd, jyst yn meddwl, os gallwch chi feddwl am beth yw'r her fwyaf falle a'r cyfle penna sydd wedi deillio o'r cyfnod hyn yn eich maes chi falle yn gyffredinol ac hefyd o ran y Gymraeg. Achos mae'r ochr ddigidol ni wedi sôn amdano fe hefyd, ond hefyd yn mynd nôl i'r pwynt ynglyn â gweithlu addysg a datganiad Llywodraeth Cymru am ychwanegu cyllid at y gweithlu addysg. Wel, un o'r cwestiynau o'n i moyn gofyn o ble mae'r gweithlu addysg newydd mae'n mynd i ddod o ran cyfrwng Cymraeg yn benodol. Ond beth yw'r her fwyaf chi'n meddwl ar cyfle penna yn eich meysydd chi ac i'r Gymraeg sydd wedi deillio dros y cyfnod diwethaf? Nâi ddechrau gyda ti, Gwenllian. Wel, lle mae rhywun yn dechrau crisialu yr heriau sydd wedi wynebu pob un ohonon ni, ac yn enwedig y prif gynulleidfa da ni'n gweithio nhw sef teuluoedd. Mae wedi bod yn gyfnod heriol iawn o drio cydbwyso y gwahanol bwysau a gofynion ar deuluoedd o fod yn gweithio neu wynebu colli gwaith, o fod yn trio gofalu am y plant, o fod yn addysgu neu fel yn fachos i methu addysgu'r plant a sylweddoli nad oes gan rhywun y talent i fod yn athrawes. Felly mae wedi bod yn gyfnod heriol iawn a yn absenoldeb pelen grisial, dwi'n meddwl mae'r prif gyfle ydy rhywbeth sy'n ymwneud â canfyddiad gwaelodol am beth sydd fwyaf pwysig i ni fel dynoliaeth, beth yw'r pethau yna sydd wir yn annwyl ac yn bwysig i ni. A mi fyddwn ni felly yn gobeithio mae un o'r pethau hynny ydy yn synnwyr ni o Gymreigdod, yn hunaniaeth ni a rôl y Gymraeg o fewn hynny. Ac felly, o bosib dio ddim cyd-digwyddiad fod y nifer o oedolion sydd wedi bod yn dysgu Cymraeg wedi cynyddu yn ystod y cyfnod clo. Dwi'n mynd am bod yna resymau ymarferol dros hynny yn ymwneud â o bosib y ffaith fod gan bobl amser, ond efallai bod o hefyd yn ymwneud efo y canfyddiad yna o mae'r pethau yma yn bwysig i ni a da ni ddim am eu colli nhw. Ac yn y pen draw, mae rhaid i ni fel mudiadau Cymraeg wneud yr achos dros fod yn siaradwyr Cymraeg. A dyna un peth weithiau dwi'n meddwl sydd yn cael ei golli yn disgwrs ni ydy bod ni yn canolbwyntio ar y pethau yna sydd yn dod efo fod yn siaradwr iaith fel sgil neu y gallu gyfathrebu efo mwy o bobl. Ond mae yna rhywbeth mwy gwaelodol, mwy hanfodol ynglyn â'n gallu ni siarad Cymraeg na hynny. A siawns y bydd na nifer o'n cyd-Gymru ni wedi darganfod neu ail ddarganfod y syniad yna o'r Gymraeg fel trysor sydd o fewn gafal i bob un ohonon ni os ydym ni'n mynd ati i'w dysgu hi ac yn sicr os ydym ni'n penderfynu i throsglwyddo hi yn plant. Ie, Dafydd, beth yw'r cyfle penna wyt ti'n gweld? O'n i'n mynd i hanner cellwair awgrymu, dylen ni ware darlith feistrolgar mae'r eraill hopwood i bawb a fynd wrando arno fe fel un cam ymlaen o ran hybu ymwybyddiaeth o'r trysor hynny. Ond gai nodi un her ag un cyfle. Dwi'n meddwl mae yna her ddigidol sylweddol iawn o'n blaenau ni. Mae ymwneud yn ddigidol gyda chymaint o wahanol sefydliadau, unigolion, pobl yn atgyfnerthu unwaith yn rhagor sut mae bywyd a chymdeithas yn symud, ac felly mae sicrhau bod gan y Gymraeg le priodol yn y bydysawd ddigidol hwnnw yn bwysig, a dwi'n credu mae yna gamau
wedi cymryd mewn blynyddoedd diweddar, dwi'n edrych ar sgrin gyfrifiadurol sy'n bron yn uniaith Gymraeg o mlaen ni. Mae'r cyfrifiadur yn siarad gyda fi yn helaeth yn Gymraeg, ond mae yna llawer fwy i'w gwneud i wneud yn hylaw ac yn hygyrch i bobl. Felly mae yna her ddigidol yn fyna. Ddoi nôl am eiliad i brofiad gwenllian o addysgu. Un o'r pethau sy'n ymrhyderu o feddwl am y gweithlu addysg yw mi allwn ni gynnig mwy a mwy o arian i rywun i gymhwyso fel athro, ond os nad yw statws y proffesiwn yn cael ei barchu fel ag yr oedd hi mewn oes, oedd pobl disgleirio fe'n hoes yn mynd yn athrawon hanner canrif yn ôl. Yw'r un patrwm ddim yn digwydd heddi. Ac felly, os oes yna gyfle yn y clofid yma i bobl sylwi pa mor feistrolgar mae ein hathrawon yn ni, ac i ddeall gwerth y proffesiwn addysgu, ac efallai i ysbrydoli rhai o'r plant yna oedd yn cael ei addysgu adre am gyfnod i ddod yn athrawon maes o law, dwi'n credu falle bod hynny yn gyfle, ac efallai bydd newid delwedd y proffesiwn addysgu yn gwneud llawn gymaint i helpu datblygu gweithlu addysg cyfrwng Cymraeg, ac y bydd cymhelliad ariannol ychwanegol i rywun i astudio i gymhwyso i fod yn athro neu athrawes Gymraeg i Iaith. Diolch Dafydd. Cynnog? Wel, dewch i fi fod yn optimistedd ar y diwedd mewn dau faes. Yn y lle cyntaf ynglyn â chyllid. Mae pawb yn teimlo y bydd hi'n galetach i'r Gymraeg ennill i lle, achos bydd cymaint yn rhagor o alwadau ar y pwrs gyhoeddi sy'n ddelio gyda diweithdra ac yn y blaen a dyled yn ogystal. Ond y ffaith amdani yw y bydd y pwrs cyhoeddus ar ôl Covid, siŵr o fod gryn dipyn yn fwy o faint nag oedd e. Mae'n gawn i wybod am hyn yn iawn pan fydd y cynghellor y Deyrnas Gyfunol hynny yn gwneud i ddatganiad diwedd mis Tachwedd yma, a beth fydd cyllideb Senedd Cymru. Ond yn hymlaen i o bydd y gyllideb yna yn fwy o gyllideb o gryn dipyn. Ac os bydd hi'n fwy o gyllideb, mi ddylai fod modd i ni facho rhyw gymaint o'r gyllideb yna, gyllideb fwy o faint i'r math o amcanion sydd gyda ni. Mae 100 miliwn yn edrych yn swm mawr iawn, ond os dyw cyllideb Llywodraeth Cymru yn cynyddu o 15 biliwn i 17 neu hyd yn 18 biliwn, mae 100 miliwn wedyn yn mynd yn llai o gyfran o'r cyfan. So mae lle bach i fod yn optimistedd fyna. Yr ail beth yw y maes addysg. Dwi'n clywed yn ystod o wythnosau diwethaf bod y ceisiadau am swyddi paratoi fod yn athrawon, bod y ceisiadau wedi cynyddu. A mae diweithdra mawr o'n blaen ni. Ac yng nghyd-destun diweithdra, mae'n ddigon posib i pobl yn gweld y cyfle i gael cyflogaeth gadarn, foddhaus y myd addysg. O David Tristan yn ei dystiolaeth yn yr ymgynghori yn gweud bod y sefyllfa yng Nghymru yn wahanol i'r sefyllfa yng Gwlad y Basgiaid, lle oedd gormodedd o athrawon, felly fodd i denu nhw i fod yn athrawon Basgeg. Falle bydd sefyllfa felly yn codi yng Nghymru, lle bydd llawer iawn yn fwy o bobl yn dewis optio am addysg fel gyrfa, a gallai hynny fod yn gyfle pwysig i ni. Wel, diolch yn fawr iawn i'r tri ohonoch chi. Dwi'n ymwybodol bod amser yn ein trechu ni heddi. Mae'n ambell i gwestiwn wedi dod gan aelodaeth ehangach dyfodol hefyd. Falle na just gofyn un bach falle hefyd yw, sef wrth gwrs gyda'r cyfnod Covid yma sydd wedi bod, mae yna bethau eraill wedi gorfod codi yn ein blaenoriaethau, iechyd y diogelwch a hyn a'r llall. Pa mor heriol chi'n meddwl fydd mynnu sylw i'r Gymraeg mewn byd ôl Covid, a gair ni ddim wedi clywed y sbel fach, ond mae e'n bownd oedd yn ôl Brexit. Na i ddechrau falle gyda Dafydd. Dwi'n credu mae yna her, ond mae yna gyfle hefyd, a mae rai o'r ysymau mae cynnog eisoes wedi amlinellu. Mae yna lai o gyfyngiad yn mynd i fod ar wariant cyhoeddus yn y cyfnod nesaf yma. Nid mater o ddadle dros arallgyfeirio arian o un man i'r llall. Fydd hi, ond yn hytrach dadle dros, mae yna
cannoedd o filiynau yn ychwanegol yn dod i bwrs Llywodraeth Cymru y flwyddyn nesaf, a oes modd cael rhyw gyfran o hynny tuag at y Gymraeg. Felly fi'n credu mae yna gyfle i wneud hynny. Mae yna beryglon, wrth gwrs, gan dibynnu pa mor ddifrifol mae'r argyfwng yn mynd a beth fydd effeithiau Brexit na wy'r neb amdanyn nhw. Ond o fod yn hyderus ac yn effeithiol yn ein negeseuon ni, ac am iaith Gymraeg sy'n perthyn i bawb yng Nghymru ac yn rhoi'r cyfle i bawb yng Nghymru ymwneud â'r iaith honna, siarad yr iaith honna, dwi'n credu, dwi'n eitha optimistaidd am y dyfodol ôl clofidaidd yma. Diolch, Dafydd. Gwenllian? Ie, rhywbeth tebyg i Dafydd. Dwi'n meddwl bod y sefyllfa mynd i fod mor heriol a gyda ni'n caniatáu iddi fod. Dwi yn meddwl bod hi'n bwysig cyn cloi bod ni'n tynnu sylw at yr argyfwng sydd yn wynebu'r urdd fel un o'n prif bartneriaid ni, a bod i rôl nhw a'i cyfraniad nhw o ran defnydd iaith ymysg pobl ifanc yn allweddol o bwysig o ran hyfedredd ieithyddol, hyder ieithyddol, a hyd yn oed pan fydden nhw'n dod yn rhieni hunain o ran trosglwyddiad iaith. Felly dwi'n wir gobeithio fydd yna sylw'n cael ei roed i hynny gan Lywodraeth Cymru. Ond fel o'n i'n deud yn gynharach, heb belen grisial, y gwirionedd ydy na wyddwn ni ddim, ond dwi yn gobeithio y bydd pobl Cymru yn dod hyd yn oed yn fwy ymwybodol o'i hunaniaeth, o'n deimlad o berthyn a gwerthfawrogi pethau yna sydd wirioneddol yn bwysig fel y Gymraeg. Cynnog, eich sylwadau? Wel, fi'n credu mae mewn i lot o hwnna, byddwn ni mae'n gweud. Yn sicr, mi fyddwn ni wynebu dyfroedd tymhestrog iawn o ran y cyflwr yr economi o gynlyniad i Covid ac o gynlyniad i Brexit. Mae Brexit mynd i fod yn argyfyngus, does dim amheuaeth ambyti hynny. Ond y cyfan mae hwnna yn dangos i ni, fel pobl sy'n credu bod dyfodol y Gymraeg yn ofnadw o bwysig, yw angen i ni i ddyrchafu y maes yma fel pwnc mae rhaid i gymryd o ddifri. So ni'n nôl i'r cwestiwn oedd gan i yn y dechrau. Sut fynd ni'n mynd i, os ymlaen ateb y cwestiwn nawr, mae eisiau fod yn ymwybodol o'r angen i ni ddygyfor fel petai, crynhoi yn egnion ymgyrchol ni, bawb gyda'i gilydd nawr, dros y misoedd nesaf, i wneud yn sicr a bydd y cwestiwn yma ar blat Llywodraeth Cymru mis Mai nesaf, fel yna allan y mwy anwybyddiaeth. Dyna anogaeth i bob mudiad, bob unigolyn sydd yn caru'r Gymraeg ac sydd allan bod pwy sy'n mynd i wneud y pwysau, wel, pob un ohono ni, bys ni'n gweud. Mae cyfrifoldeb o'r hynaf hyd at yr ieuengaf, dwi'n siŵr. Felly, gael ddiolch yn fawr y tri ohonoch chi am eich amser ac am y drafodaeth ddiddorol prynhawn yma. A gael ddiolch hefyd i'r technegwyr yn y cefndir am rhoi'r hint i ni prynhawn yma, a gobeithio nad oedd y derbyniad diwyfr wedi bod yn rhy anwadal prynhawn yma. Felly, diolch yn fawr iawn i chi gyd.